ib qho yog kuv lawv koom ntsug mej tau ob hmos. Mas lub xwm phum cai qhov kws kuv nuav feem ntau yog txwv neej na. Kws qhuab phum cai kws tsis yog tas lawv yog ib ob leeg qos maum nyob thaj kas hub tshai nuav, tsis yog hev pum lam tau. Feem ntau yog peb muaj pas tshum, muaj nas mas xas kas mas ntawm Thaib mas muaj cov miv ntxhais coob no hos. Tab sis phov Kha Mis lug cia luaj mas tes kuv lub xwm tas, ua cas muaj Kha Mis ib leeg xwb yog qos maum los cas. Lub xwm phum cai tas muaj peb cov tub hluas Moob coob coob leej ntawm Suav na, kws thaum txwm coob coob leej ntawm Nplog na hos, kws mej lug ua cov thawj coj ntawm cov ntseeg es lug coj peb cov Moob mas lub xwm phum cai kuv tseem xaav tas ntawm Thaib nuav tam sim nuav peb cov tub hluas Moob tsis muaj coob lawm kws yuav lug kawm xas xas nab xas es yuav lug coj mas tseem txhawj txug a na khos Moob Thaib hab na hos mas kuv lub xwm phum cai kws ntawm mej teb chaws Nplog nuav muaj cov thawj coj hluas hluas na hos kws yog cov tub hluas kws xaav lug ua Vajtswv lub luag hauj lwm kuj zoo sab tau pum mej sawv dlawg na hos. Mas hnub nuav kuj yuav lug faib rau peb sawv dlawg mas ntshe feem ntau yeej yog cov xas xas nab xas lawm hos. Tab sis mas hnub nuav kuj yuav coj peb lug kawm ua ke thwm tas lug pais pas no hos. Kuv le slide ntshe yuav yog phas xas Askiv feem ntau xwb na, tab sis mas ntseeg tau tas coob coob leej ntawm nuav kuj yog cov kawm xwb fwb ntawm lwm teb chaws tias txoj nyeem lug Meskas hab hos. Mas ntawm nuav hnub nuav kuv yuav faib has tas lub huam qhoj yog lub pov haum uas raug zais no, pov haum uas raug zais es hnub nuav peb yuav lug kawm tas es lub pov haum uas raug zais lwm ua phas xas Askiv yog kuv muab tas lub diamond no hos kws nwg raug zais lawm. Es dlaab tsi kws yaam twg kws kuv xaav tas yog lub pov haum uas raug zais es nwg ua caag nwg ho raug zais no hos mas peb lug kawm ua ke hos. Ntawm nuav yog tas mej lub sij hawm nuav yog mej pum peb lub tas las ntawm nuav mas mej sim xaav rau yug tug kheej, yog leej twg muaj mem los yog muaj tleem ntawv sij hawm nuav kuj sau kuj tau hab no hos. Mas lub thawj thawj hlo ntawm nuav mas kom sim xaav txug yug le talent, yug le tas las, khuam xam maj, yug lub peev xwm no hos. Taag nrho ntawm yug tug kheej nuav yug xaav tas es yug tau tas las dlaab tsi, yug muaj tas las dlaab vaaj tsw no hos mas muab xaav tawm lug. Lub sij hawm nuav mas xwm cia peb xaav tawm lug os. Mas lub thib ob nuav hos, lub sij hawm nuav xaav cia mej xaav hos, thaum kuv taag slide nuav mas kuv yuav thov noog qee leej no hos has tas es koj ntawm tas lab tshooj ntawm nuav es koj sau dlaab tsi rau huv no hos. Lub tshooj thib ob ntawm nuav hos tas tas las, tshooj thib ib yog tas las taag nrho no hos, tshooj thib ob yog tas las kws yug swv, yug naj hnub, yug lub xwm tas yug naj hnub swv nwg na, yug tau swv nwg, swv yug lub tas las, yug lub peev xwm khuam xam maj ntawm nuav. Ho tshooj thib peb ntawm nuav yog yug lub tas las kws yug swv pub ua Vaajtswv lub luag hauj lwm. Lub tas las kws yug swv tsis yog swv xwb, tsis yog swv rau lub qaab ntuj nuav swv ua lwm yaam kws tsis muaj txaj ntswg qaab hau tab qhov tsw, tab sis tshooj thib peb nuav mas yog swv pub rau Vaajtswv no hos. Mas tam no kuv pub ve las 1 nas this xaav no hos, mas yog sij hawm ntawm nuav no hos mas kuv yuav liaj, ntshe yuav thov tej qo leeg paab chat rau peb no hos. Tas ntawm koj tug kheej ni, es koj xaav tas tas lab tshooj nuav es koj le tas las khuam xam maj yog dlaab qhov tsw no hos. Mas ntawm nuav kuj peb cov nuav kaw naj tso taag le hos mas pum lub naj tso tub tub ntshe ntshe ntshai cas ib lag noog na. Yuav ntshe yuav tsum thov noog es ab tsi tug host kws yog tug kws pab Zoom rau peb pab tshum no hos, koj paab npaam paag rau peb me ntsis hos, ntawm koj tug kheej koj xaav tas peb tshooj ntawm nuav es koj share me ntsis ntawm tas lab tshooj koj xaav tas koj le tas las los talent nws yog dlaab qhov tsw hos. Ok, talent niaj hnub siv yus tus lub peev xwm ne yom, lub peev xwm uas siv yog xws li tias ntaus guitar, hu nkauj, nim no txhawb zog, Ok, ces apply cov kuj siv xom ntau ces kuj ntaus guitar yom, ntaus guitar lij violin rau tej ntawd, kuj siv niaj hnub siv cov no thiab yom. Ces cov no kuj yog kuj thwm tau tias kuj siv rau Vajtswv tag nrho. Kuj yog ib yam zoo kawg na hom. Muaj ib tug phooj ywg tuaj ntawm Thaib tuaj nrug kuv koom hab sub na. รัชนี อยู่ในสายไหม Koj pab share rau peb cov phooj ywg ntawm no hom. Tab sis ua hauj lwm hab koj kuj tau mas. Koj, tas las tag nrho ntawm kuv kuj ua sij hawm xav luv dhau kuj xav tsis tawm thiab yom, tiam sis yam ua niaj hnub tag nrho mas kuv xav mas ib yam tias nkaus kuv nej tseem muaj yog hu nkauj thiab txhawb zog tus kws tsis muaj zog lawm thiab qhia Vajtswv txoj lus tej no kuj ua tau thiab yom. Mas txhua yam uas kuv muaj no kuv xav tias kuv kuj muab rau Vajtswv tag nrho yom, kuv yam uas kuv muaj no kuv kuj muab rau Vajtswv tag nrho huv tib si yom. Mas kuv kuj muaj ib yam tias kuv ua tau es kuv tsis muab pub rau Vajtswv ib yam li no, kuv xav kuv lub xwm li ntawd yom. Tsaug ntau, koj tsaug ntau kws ib tug phooj ywg Thaib los nrug peb koom ntawm nuav hab hom. Ntawm nuav puas muaj leej twg kws xav tas es kuv tus kheej tsis muaj ib yam tas las na, qhov tsis le puas muaj, ntawm nuav puas muaj leej twg hab os? Tsis muaj puas yog, puav leej muaj tas las tag nrho hom. Mas puas tab mas kuj ua tsaug ntau kws cov kws tau faib qha rau peb sawv dlawg no hom, tsis hais ntaus guitar le nrug nri los hu nkauj na hom. Es yog kuv tsis txawj hu nkauj ne kuv puas muaj tas las? Es yog kuv tsis txawj leej guitar ne kuv puas yuav muaj tas las na hom? Mas hnub no mas kuv yuav cia, kuv yuav muab npaum khuam kws Ellen G White tau qha yam tshab tseeb na hom, yam tseeb txug tas las tseeb tseeb tag lawm, nws muaj ntau tsav ntau yam na hom. Mas hnub no kuv yuav coj peb tawm ua ke, tab sis ua ntej nuav mas kuv xav muab faib qhov nuav rau peb sawv dlawg paub has tas qhov twg kws peb khaws peb lub pov hum no hom lwm diamond ntawm peb tus kheej na. Hnub no kuv yuav has tas pov hum kws kuv has txug yog tas las, peev xwm kws peb muaj lub tas las kws Vajtswv tau pub rau peb na, peb muab khaws rau qhov twg, peb muab khaws mas thaum coj lug xaav xaav huv kev ua neej nyob huv lub qaab ntuj no na, kuv muab xaav tom lug muaj ob lub kloos no xwb, ob lub khum ntawv ntawm nuav hom. Yog tas peb ua lub neej peb swv peb le tas las los peb lub peev xwm los yam kws peb muaj no na, yog peb muab ua pub rau Vajtswv ces peb yuav muab rau rau ntawm lub kloos ntawm no. Tab sis yog tas peb muab ua pub rau huv lub qab ntuj no lauj, ces peb kuj muab tso ntawm lub kloos kws tas world no hom, lub kloos no yog God. Ob lub kloos no siab nraus nraus zoo nkaus sib thooj, tab sis mas nws muaj qee yam kws tsis sib thooj. Kuv xav noog peb tas puas muaj leej twg paub tus quas maum nyob ntawm daim duab nuav? Seb ntshe yog ib tug maum Meskas xwb no hom. Tab sis mej puas paub tas tus maum nuav mas lub npe tas Amy no hom, Kusela, mas nws yog ib tug Miss Universe no hom. Miss Universe xyoo 1952. Mas Miss Universe mas yog peb has txug xyoo nuav xyoo taag lug los ces ntshe cov quas maum coob coob leej yuav paub txug nws hom. Tab sis mas has txug cov ntshe kaum neeg nkaum tawm xyoo 30 los 100 xyoo los ntau ntau xyoo dlhau lug lawm ntshe yug tsis ncu txug yuav tsis paub txug, vim yog nws yug nyob tam neej neeg nuav ces yug xav tas tej qhov thaum qee yam kws nyob taag dlhau lug nws tsis tseem ceeb, qee yam kws taag lug tsis txug ncu txug lawm no hom. Mas kuv haj le xav noog peb sawv dlawg tas hnub nuav peb ua neej hnub nuav na, es peb xav tas yam kws peb tseem tab tom ua nuav, yog tas dlhau moog peb tam neej taag peb txuj sa taag, puas yuav muaj leej twg ncu txug yug lawm? Ntshe yuav ncu, yog yug yog tuab neeg nrov nrov nkaus Albert Einstein, ntshe cov peb tseem paub txug nws lub npe txug naj nub neeg nuav no hom. Tab sis coob leej ntau tug tuag moog txuj sa taag lawm tsis muaj leej twg ncu txug lawm. Kuv haj le xav coj peb lug saib tas ob lub kloos puas taab kws peb has txug na, sab nrau zoo nkaus sib thooj, Tab sis Zaab Hum mas nwg sib txawv. Lub kloos kws peb muab rua huv lub qaab ntug no na, nwg muaj qhov txawv yog nwg lub kloos no kuv muab piv lug tas yog nwg tos qhov na. Yog tas peb swm peb le talent, talent khuam xam maj tag nrho kws peb muaj ntawm peb tus kheej, es peb muaj peev xwm npaum le caag, muaj dlaag zug npaum le caag los peb muab ua tag nrho rua huv lub qaab ntuj no na, kws pum coob coob leej uas nab loob kws txawj hu nkauj. Peb pum nab loob coob coob leej kws txawj hu nkauj ntawm teb chaws Nplog mas hu nkauj tau zoo kawg nkaus le na. Tab sis mas xav tas eb yog kuv hab xum muab tas kuv na, kuv nyiam nyiam hu nkauj es kuv ua kuv lub kws peev xwm kom kawg hlo es kuv ua kom kuv nrov nrov le na, kuv ua nab loob npawb ib hlo ntawm lub peb cov Hmoob nuav na, kuv xav tas eb thaum kawg na yog kuv lub nyoog kws kuv hluas taag lawm lauj, tes kuv laug zuj zus moog kuv suab nkauj tsis zoo lawm. Es thaum kws kuv zoo le nuav lawm puas yuav muaj leej twg ncu txug kuv, puas muaj leej twg paub txug kuv lawm? Yam kws kuv ua rau lub qaab ntuj nuav nwg tsis muaj nuj nqes dlaab qhov twg lawm. Mas hab le ua rau yug xav tas yog yam kws yug muab rau hauv lub qaab ntuj nuav na zoo nkaus yug muab pov rau lub kloos nuav, tes lub kloos nwg tos qhov, tos qhov tes yug pov dlaab tsi rau hauv lub qaab ntuj nuav los thaum yug txuj sa tu taag tes lub qhov, lub kloos, lub khum ntawv nuav khoob lug tsis muaj dlaab tsi nyob rau hauv le. Tab sis yam kws yug muab rau Vaajtswv zoo nkaus lub khum ntawv kws tsis muaj lub qhov to, yam kws yug ua rau qhov chaw tsis muaj leej twg pum es yug paab yug tib neeg txom nyem, yug ua Vaajtswv lub luag hauj lwm tsis muaj leej twg qhuas, tsis muaj leej twg kws yuav dlaab tsi xam lab xeem yug, tab sis mas Vaajtswv sau tseg cia txhua txhua yam kws yug tau ua pub rau nwg tes yug lub kloos ho yuav muaj txaj ntswm qab hau ntau kawg nkaus. Mas kuv tau muaj ib nqe lug mus xaav faib rau peb no hom, ntawm ib tug tuab neeg lub npe tas Kim Randall, nwg tau has lug luag tas, If there is no goal, it is meaningless. Ntawm nuav tau has tseg cia tas yog tsis muaj lub hom phaj tes tsis muaj nuj nqes dlaab qhov twg le. Qhov nuav mas muab coj lug xaav mas nwg yog ib qhov kws tseeb kawg nkaus hab na. Kws coj lug xaav tas eb txawm muab tas peb yuav tua noog hom, kom peb tsis paub has tas o, tus noog nyob qhov twg na, tes peb tsom com peb qhaab naj tes peb tsom moog tsom lug tes tua moog tus neev tsis raug, tua moog tod tus neev tsis raug le, tes au pais au mas au tus noog nyob ncag qaab tes ho yog lub paub maim lub goal peb yuav tsum moog raws peb lub goal na. Tab sis mas peb tsis paub tas lub goal nyob qhov twg tes peb tua moog rau sab kws tsis yog raws peb lub paub maim. Mas yog ib yam tseem ceeb kws peb yuav tsum paub peb lub hom phaj. Tab sis mas kuv xav has rau peb tas yog peb muaj lub goal lub paub maim lawm, tab sis tas lub goal kws tsis yog, lub goal kws tsis raug, tsis muaj nuj nqes. Qhov nuav vim le caag kuv has tas lub goal kws tsis raug? Yog has tas lub goal kws tsis yog no lauj, tes tas xum muab tas kuv tas, ib tug xwb fwb no tau has tas, xum muab nwg txawj txawj leej violin no, lub goal yog yuav ua nab violin kws muaj suab npe nrov tshaj plawg. Mas nwg moog kawm ntawm lub maha lais dang dang mas thaum kawg nwg ua nab violin kws muaj suab npe nrov tshaj. Tab sis mas thaum kws nwg taag hlo txuj sa lawm na, nwg txuj sa tu nrho tes nwg lub yam peev xwm kws nwg muaj tsis muaj nuj nqes dlaab tsi le. Mas nwg lub goal kuj meaningless, yog tsis muaj txaj ntswm qab hau dlaab tsi. Mas hnub no kuv haj le coj peb sawv dlawg lug txug rau qeb has tas peb lub hom phaj ntawm txuj kev ua neej, es peb swm peb le talent moog rau lub hom phaj kws raug lawm los tsis raug. Yog peb lub hom phaj rau lub, kom peb swm peb le talent rau lub qaab ntuj no na, tes ib hnub twg peb yuav tu sab vim yog peb have the wrong goal, peb lub paub maim lub goal kws tsis raug tes peb lub neej kuj tsis muaj nuj nqes, meaningless. Mas hnub no yuav coj peb lug saib rau ntawm Matthew kws nwg has txug tas cov ta lan, cov ta lan has txug ta lan kws muaj ib tug yom nwg yuav taug kev moog lwm qhov chaw mas nwg tau muab ta lan rau nwg cov tub qhe no hom, muab tswb ta lan, muab ob ta lan, muab ib ta lan. Tej thaum mas peb tas ob tug tau ib ta lan mas ua caag yuav tsis ntse li lauj. Yog kuv mas kuv yuav muab kuv le mus nqes tes ua hauj lwm puas tau ob peb npaug le caag tus thib ib, tus es tau ib ta lan mas yuav tsis cawj tsis muaj peev xwm li lauj na hom. Tab sis hnub no kuv coj peb lug seb tas peb puas yog ib tug hov, peb puas yog tug kws tau ib tas las es peb tsis swm. Puas tab mas peb has tas las, tas las tej thaum peb nkaag sab has tas yog kev kws yug le phon xa vam na. Ntawm phas xas Thaib peb tas phon xa vam yog kev kws ib tug tuab neeg nws txawj txawj qee yaam kws lwm tug tsis txawj na, zoo nkaus hu nkauj los txawj doo ris, los yog nws txawj txawj vaj lug, los yog nws txawj qee tsav qee yaam kws lwm tug kws tsis tsham txawj no, peb xav tas no yog talent no. Tab sis hnub no kuv yuav coj peb lug seb tas tseeb tseeb tag lawm Ellen G. White tau qha tseg cia tas tas las nws yog dlaab qhov tsw es peb txhua leej txhua tug muaj tas las huv tib si le. Mas ntawm nuav nws tau has tseg cia tas tej qhov thaum na qee leeg tu tu sab tas, tsis txhob tu sab na hom tas ua caag kuv no kuv tho tau lub tas las kws tau ib tas las xwb tsis tau ntau ntau lub tas las. Tab sis kom nws tau has tseg cia ntawm nuav has tas kom peb cia li xav na hom tas txhua txhua leeg na yuav tau txais kev honor los yog kev kws tas txhawb nqa lug ntawm tus tuab neeg hov nws tau improve los nws tau phat tha na, tau tswm khu nws lub tas las kom zoo tshaj plawg no hom, txawm has tas nws tas las yuav miv los ntau no hom, txawm tsawg los ntau, txawm tas nws tau ib tas las xwb los tau ob tas las peb tas las, tsis tseem ceeb qhov kws tau ntau tau tsawg no yog tsis tseem ceeb os. Qhov tseem ceeb yog improvement. Qhov tseem ceeb yog improve, yog qhov kws yug phat tha na nws, yug puas tau swv, yug puas tau phat tha na. Vaajtswv yuav hu rov qaab no hom expect to return. Vaajtswv vaam kws peb yuav rov rau nws na, nws vaam raws qhov kws that man had, qhov kws tus tuab neeg hov tau xwb, tsis vaam ntau dlhau qhov nws tsis tau. Yog kuv yug lug na, kuv qhov muag dlig, Vaajtswv yuav tsis vaam ntawm kuv npaum nkaus tus tuab neeg kws muaj qhov muag, vim yog kuv tsis tau npaum nkaus tus tuab neeg kws muaj lub qhov muag. Mas Vaajtswv yuav hu rov qaab yaam kws Vaajtswv pub na raws ntawm tus tuab neeg kws tau txais. Hnub no peb suav dlawg xaav zoo zoo has tas ntawm peb tus kheej na peb tau tas las npaum le caag lawm. Ellen G. White tau has tseg cia ntawm nuav muaj tag nrho yog cim nqe kws tseem ceeb ntawm nuav no hom, nws tau has tas las muaj lwm yaam kws laj laj iav ntau dlhau nuav hab, tab sis nuav yog yaam lam lam kws nws tau has txug ntawm qhov nuav no hom, muaj yim yaam ntawm nuav. Tab sis hnub no kuv yuav muab tswb yaam kws kuv xav tas tseem ceeb kws yuav a thib pai no hom, tab sis yim yaam ntawm nuav mas muaj mental faculties ntawm nuav has txug yug le tswv yim kev xaav. Qhov thib ob yog speech, yog kev has lug no hom. Qhov peb yog influence, influence yog ib thib phon, tsis paub has tas lug Moob puab swv le caag no, ib thib phon los cov kws yug muaj, yug cov tuab neeg nyob ib puag ncig no nws tau txais influence los txais ib thib phon ntawm yug npaum le caag le no hom. Qhov plaub yog sib hawm, yog ve la. Qhov tswb yog xu qhov phaj no hom, qhov tswb yog health, xu qhov phaj yog lub cev naj nrug kws zoo. Qhov rau yog dlaag zug, qhov xya no yog nyiaj txag, qhov yim yog kindness, yog kev zoo, thov txim, kev hlub, kev khuv leej no. Mas tsis yog kev txawj lub peev xwm ub nuav xwb, tab sis nuav tag nrho peb puav leej muaj na. Kuv yuav khauj xum laj la iam qhov thib ib ntawm nuav kws kuv yuav xaav has qha yog mental faculties no, nuav has txug peb suav dlawg kws nyob ntawm nuav na, kuv ntseeg tau has tas peb le hlwb hau zoo na, peb cov kws muaj peev xwm lug nyob txawj swv internet and Zoom ntawm nuav, peb lug koom meeting ntawm nuav mas puav leej muaj hlwb hau zoo na hom. Tab sis mas qhov kws tseem ceeb no yog has tas Vaajtswv xaav cia kom peb no train hom, xyum peb lub hlwb hau no kom zoo zuj zus moog na hom. Vim yog nwg tau has tseg cia no hom tas kom peb hlub Vaajtswv kawg sab kawg ntsws, kawg dlaag zug hab kawg peb txuj kev xaav no hom, all the mind. Mas nwg haj le tau has tas kawg peb le txuj kev xaav ntawm nuav mas Vaajtswv xaav cia kom peb suav dlawg na phat tha na peb txuj kev txawj ntse no hom, kev xav kev txawj ntse kom moo txug qeb kws sab tshaj plawg kws peb yuav muaj peev xwm kws yuav ua tau. Es peb haj le yuav nkaag sab txug Vaajtswv saub txuj kev hlub tau no hom. Peb pum tau tas cov nab vib thij ya xas coob coob leeg na kws nwg kawm vib thij ya xas kawm moog qeb sab sab lawm na, thaum kawg lawv puab xas lus tau tas lub qaab ntuj nuav muaj Yawm Saub los muaj Vaajtswv tseeb tag, vim yog puab nkaag sab ntau ntau yaam hauv lub qaab ntuj kws tuab neeg es tha ma das tsis nkaag sab tsis paub tau na. Mas qhov nuav Vaajtswv has tas kom peb phab tha na peb tus kheej moog txug qeb sab tshaj plawg dej thaum peb xav tas ob xwb fwb tes ua Vaajtswv lub lug hauj lwm tes peb tsuas yog nyeem Vaj Lug Kub txhua txhua nub xwb tes qha cov ntseeg tom paj noj nuav xwb tes yeej zoo kawg no hom. Tab sis mas Vaajtswv xaav cia peb phab tha na peb lub tswv yim kev xaav moog txug qeb sab tshaj plawg, yog peb muaj o kas peb moog kom sab tshaj plawg. Vim le caag? Vim Vaajtswv tau has tseg cia nwg, Ellen G. White a thib pas txuas ntxwv lawm hab has tas yog has tas peb phab tha na peb tus kheej moog txug qeb sab tshaj plawg na, tej qhov thaum Vaajtswv yuav coj peb moog tso ntawm tej qhov chaw moog nrug cov tuab neeg nom tswv es ib ke, es peb yuav yog tug kws moog sawv ntawm qhov chaw hov es moog qha txug Vaajtswv txuj kev hlub rua cov tuab neeg hov tau. Ib yaam nkaus Daniel, Daniel nwg yog tug kws muaj tswv yim zoo kawg nkaus, nwg tau moog sawv rua ntawm qhov chaw ntawm tug vaj ntxwv es nwg moog qha, nwg moog ua rua cov tuab neeg hov pum txug Vaajtswv saub txuj kev hlub. Mas yog nub nua kuv xaav has rua peb cov ntawm nuav no tas, yog koj muaj o kas kws yuav kawm paub kom tub, kawm paub kom sab, kawm moog kom kawg yug lub peev xwm no hom, es yug haj le muaj peev xwm kws yuav swv yug lub tswv yim kws Vaajtswv pub no na coj moog ua hauj lwm rua cov tuab neeg qeb sab tau hab yog Vaajtswv txaus sab kws coj yug moog no. Mas mental facilities no yog yaam thawj thawj le kws yog tas las kws Vaajtswv tau pub rua peb. Yog koj tsis swv tsis phab tha na, koj zoo nkaus tug kws muaj ib lub tas las es muab faus khaws cia lawm xwb na. Mas qhov thib ob no yog speech los yog kev has lug no hom. Kev has lug ntawm nuav mas peb paub tau tas ntawm nuav Vaajtswv tau has tseg cia has tas tsis muaj yaam twg no hom have a greater blessing than this no hom. Lub talent nuav yog talent nuav kws tsis muaj talent twg kws muaj koob hmoov tau txais koob hmoov tau ntau npaum nkaus talent lub tas las ntawm kev has lug no. Vim le caag? Vim yog tas lub lug kws peb muaj na, lub qhov ncauj nuav na, zoo nkaus kuv tseem tab tom has lug nuav, nuav yog lub lug kws kuv swv has, mas ntawm nuav yog peb tsis yog peb thov Vaajtswv qha Vaajtswv txuj lug los txhawb nqa Vaajtswv los has qha txug luag lwm tug kom paub txug Vaajtswv txuj kev hlub txhua yaam uas yog talent of speech huv tib si los yog lug ntawm kev has lug huv tib si. Mas yog le nuav mas nwg tas ntawm nuav tau has tseg tas how important then that is to be so trained. Ntawm no tas nwg yog yaam kws tseem ceeb, yug yuav tsum xyum kev kws yug has lug kom yug muaj peev xwm kws tau has lug kom zoo tshaj plawg hab no, yuav tsum phab tha na hab tsis yog tas yug txawj has lug lawm yug tseg cia le nuav. Yug txawj has lug yug phab tha na nkaus cov xwb fwb mas ntshe yuav phab tha na heev vim yog has lug qha kev cai ntau heev hab na, mas ntshe txawj txawj has lug le hab na. Tab sis xyum qha kom yug txawj has lug, has lug rau zoo, has lug kom lwm tug paub tseeb, has lug kom lwm tug nkaag sab zoo no, hab has lug tsis tag nuav has lug kom yog Yim Huab txawj ntau ntau cov lug hab Yim Huab ua hauj lwm tau nthuav dlaav moog tau hab no, no has txug kev has lug. Yaam thib peb hlo yog influence no yog lug Hmoob xyov kuv tsis neej cai tas swv lub lug twg no influence los lug Thaib peb tas ib thib phoo kws yug muaj rau tuab neeg ib puag ncig. Ib thib phoo ntawm nuav yuav has tas yog le caag no hom ntawm nuav tas tsis has peb lub lug los kev kws peb nqeg teg ua yaam twg los tsis has peb kev naav qhaub dluag los tsis has kev kws peb luag peb quaj peb tu sab zoo sab los txhua yaam puav leej yog influence tuab neeg kws nyob ntawm peb ib puag ncig huv tib si. No hom tsis yog, tsis has naj nub niag nuav yog has txug tas Facebook no hom, peb post Facebook na peb xav tas o yog ib tug ntseeg de kuv yuav post dab tsi los kuv post tau no hom, tab sis mas thaum kws koj cov phooj ywg los tuab neeg puag ncig ntawm koj nyeem koj cov post na, puab yuav paub tas tus tuab neeg nuav naj cas yog nau zoo li nuav. Tus no mas nyiam nyiam post ncaws pob mas tus nuav yeej nyiam ncaws pob no hos. Tus no mas nyiam nyiam post tej yam ua a has mas tus nuav mas ntshe nws yeej nyiam, ntshe nyiam ua zaub mov los nyiam noj zaub noj mov no hos. Mas peb yog cov ntseeg mas tej thaum mas peb mus post nim post tej tu tu sab tas tsaag lub ntuj no tsis muaj txuj kev vaam li lawm. Tseeb tseeb tag peb yuav tsum yog cov kws muaj kev vaam tshaj plawg uas yog, tab sis peb tseem influence tuab neeg ib puag ncig ntawm peb tas peb tsis muaj txuj kev vaam li na. Mas yog peb li influence ntawm peb tseem ceeb tshaj na. Nim no tas qhov no tseem ceeb tas yog tas kev txhua txhua yam kws peb ua na, the result for good or evil, nws li nws lub kev kws tas lub txwv ntawm kev kws peb ua no, nws zoo hab nws phem kuv twb swm li no. Mas yog tas peb kev kws peb hnav khaub dluag los kev has lus los kev ua yaam twg kuj xwb, yog cov tuab neeg ib puag ncig ntawm peb puas yuav tau txais koob moov los puab lub neej puas yuav phab thas nas mus rau qeb kws zoo zuj zus moog. Mas qhov nuav yog talent ib yaam nkaus hab na, kws peb yuav tsum txhob moog qhaj no, txhob seb hlang dlhau tas nws yog yaam kws tseem ceeb tshaj plawg li. Tas txhua txhua yaam kws peb ua na, by our unconscious influence, thousand may be blessed. Tas coob coob leej yuav tau txais koob moov, es vim yog tas tej thaum peb ua tej yaam zoo zoo peb twb tsis ncu mus has rua, ua rua leej twg, tsis tau has qha rua leej twg los kuas puab pum yug ua mib ntswv ub mib ntswv nuav zoo tes puab cia li xaav ua zoo ntxiv moog lawm hab. Thab thab thiab yug tsis lub xwm yug tsis paub li no. Mas yug muaj influence, yug muaj ib thib phoos kawg nkaus rua cov tuab neeg ib puag ncig. Mas nub nua peb cov nyob ntawm nuav na, nuav yog ib yaam talent kws peb suav dlawg muaj, swv peb li ib thib phoos nub nua kom zoo tshaj plawg na. Mas yog li nuav, yog yaam thib peb ntawm nuav no, yaam thib plaub yog time, ve las. Mas ntawm nuav, our time belong to God. Kuv lub sij hawm, tshuaj nuav COVID tuaj lawm, มีเวลานอนทั้งวัน ไม่ต้องทำอะไร no. Kuv tsaug zug ib nub nuav yog เวลาของฉัน, txhob hu kuv na, kuv yuav pw ib nub ib hmos na. Peb ntawm nuav, our time belong to God, tsis yog yug lub sij hawm tab sis Vaajtswv lub sij hawm no. Every moment is His. Txhua lub sij hawm yog nwg le, tsis yog yug le. Mas ntawm nuav yog txhua txhua yaam kws peb ua yuav tsum phab thas nas phwj Vaajtswv le, Vaajtswv, rau Vaajtswv tau ntsej muag no hos. Mas tsis muaj yaam talent twg kws nwg yuav require more strict account ntau dlhau lub sij hawm no, tsis muaj yaam twg kws Vaajtswv yuav tas yuav qheej tshaaj dlhau qhov ntawm lub sij hawm lawm. Sij hawm yog ib yaam kws tseem ceeb tshaj plawg. Peb lub neej txuj sa no tsis ntev no, peb tsis paub has tas peb yuav muaj txuj sa nyob moog pig kis, qhov neeg los yuav muaj ntev npaum le caag no, peb tsis paub tas ntev npaum le caag. Mas txhob cia peb lub sij hawm, txhob nkim peb lub sij hawm es ua lub neej lom zem huv lub qaab ntuj nuav xwb no. Kom peb nco ntsoov has tas sij hawm kws peb muaj sij hawm nuav na, yog lub sij hawm kws yuav tswm khu peb tus character, peb tus cwj pwm nuav kom zoo txhwj txhua moog txug moog kom npaaj txhwj peb tus kheej kom moog ua lub neej, ua lub neej kws muaj txuj sa ntev no, เตรียมพร้อมสำหรับ lub neej rua yaam tom ntej, เตรียมพร้อมสำหรับ immortal life lub neej kws nyob moog taag ib txhis ib txhis hab npaaj txhwj kws yuav tos txug lub sij hawm kws Vaajtswv txav txwm no kom peb เตรียมพร้อม txug peb tug cwj pwm hov no. Mas ntawm nuav เวลา ntawm yog yug coj lug xaav mas เวลา nuav yog ib yaam tseem ceeb, yog muab xaav 24 hours nub nua 24 tshuaj moos ntawm nuav na. Yog kuv muab xaav tas kuv pub rau Vaajtswv ne, kuv pub pes tsawg ne, tej thaum 5 nas this los, tej thaum tshuaj no COVID lug des tej thaum muaj sij hawm ntau ntsev ntshe pub 1 tshuaj moos 2 tshuaj moos hos yog tas tshuaj muaj hauj lwm ntau ntau los no tes ntshe tej thaum 5 nas this thaum sawv ntxuav lug ntxuav muag taag mas nyeem Vaj Lug Kub 5 nas this a thib thas pais lawm no. Tej thaum ntawm nuav yog ib yaam kws tseem ceeb ntawm nuav tas yug lub sij hawm tag nrho yog Vajtswv li, es kom yus siv txhua txhua lub sij hawm kom muaj nuj nqis tshaj plaws tsim kho yus tus cwj pwm mus npaj txhij rau lub ntuj ceeb tsheej no, no yog ib yam kws tseem ceeb tshaj plaws. Xav tas tej thaum cov xib fwb mas muaj sij hawm kws qha Vajtswv txuj lug no, tej thaum peb qha Vajtswv txuj lug peb focus rau activity ntawm kev qha Vajtswv txuj lug, tham pais plho yog naj thij lawm tej thaum na, nyeem Vajtswv ua yuav tsum qha cov tub, qha cov xab mab tshib pig kig, ces yuav tsum npaj thej xa nam lub ces nyeem Vaj Lug Kub plho naj thij. Tej thaum peb nyeem peb ua hauj lwm plho naj thij tab sis nws tsis yog nyeem phwj lwb fwb peb li fab ntsuj plig yam tseeb tag no yog ib yam kws tseem ceeb no mas peb lub sij hawm no peb yuav tsum muab pub rau Vajtswv lug ntawm peb lub sab tseeb hab yuav tsum muab lub sij hawm no pub rau Vajtswv kom ntau tshaj qhov kws peb txeev muab lawm. Mas no yog ib yam talent hab kws peb yuav tsum xav no tas peb puas tau muab nws swv yam muaj txoj ntsis qab hau tshaj plaws, time, txhua leeg muaj sib npaug yog 24 tshua moos ib hnub. Talent no peb muaj, peb swv ntau hab tsawg nyob ntawm peb tus kheej kws peb ncaj ncees rau Vajtswv npaum li cas no. Mas ib yam kws kuv xav mention tom has txug rau tom qab no muaj ntau ntau yam ntawm nuav hab yog leej twg xav nyeem laj laj iam mus nyeem tau rau huv phoo ntawv Christ Object Lesson no hom. Mas ntawm nuav has txug yam txuas ntxwv tom qab kws kuv has txug ntawm nuav yog money los nyiaj txag no. Pas taab peb tas time is not ours, it's God no hom, tag nrho yog Vajtswv li. Tab sis peb tas ua nyiaj tes kuj tsis yog Vajtswv tag nrho hab, yog cov txiv lub los 11 los tes yog Vajtswv li no hom, lwm yam tes Vajtswv li, nyiaj thaj vaim Vajtswv li, cov no mas yog kuv li tag nrho no, tab sis yog peb lug nyeem Ellen G. White nws has tseeb has tas peb cov nyiaj no na tsis yog tas peb muab coj lug rau peb, lug coj lug honor, lug txhawb nqa peb tus kheej xwb, tab sis mas Vajtswv muab pub rau peb na kom peb na swv coj lug txhawb nqa Vajtswv no. Mas tej qhov thaum peb xav has tas only a portion, tej qhov qhov xwb kws yog Vajtswv li, tab sis mas all we possess is the Lord. Txhua txhua na, all ntawm no yog tag nrho na, tag nrho cov nyiaj kws yug muaj na yog Vajtswv li, tsis yog yug li na, Vajtswv li tag nrho. Mas Vajtswv yuav lug noog yug tom qab hab tas yog thaum kawg no peb swv peb cov nyiaj nuav muaj txaj ntswg qab hau npaum li cas, peb swv rau Vajtswv lub luag hauj lwm hab txhawb nqa Vajtswv lub suab npe npaum li cas lawm. Hab nws tau, tsis vaib tau a thib pas txwv ntxwv no tas yog cov nyiaj na poob rau tus tuab neeg kws, tuab neeg zoo txhais tes, tus tuab neeg kws hlub Vajtswv txhais tes na, cov nyiaj no yuav ua mov rau tus tuab neeg kws tshaib plab, ua dlej rau tus tuab neeg kws qhia dlej, ua qhaub dluag rau tus tuab neeg tsis muaj qhaub dluag, ua lub chaw tiv thaiv rau tus tuab neeg tsis muaj chaw nraim. Tab sis nyiaj yuav tsis muaj nuj nqes ntau dlhau cov xuab zeb li, yog nyiaj poob rau ntawm tus tuab neeg kws nws hlub nws tus kheej heem kas tua xwb no. Mas haj li has rau peb suav dlawg paub tas nyiaj txag hnub nua peb muaj no na, tag nrho yog Vajtswv saub li. Mas kom peb swv cov nyiaj nuav kom muaj txaj ntswg qab hau tshaj plawg kom Vajtswv saub yuav tau suab npe. Es tsis tag li nuav xwb, qhov tom qab kws nws tau has ntawm nuav tas in the use of every penny, ntawm nuav has txug nyiaj no, it will be seen whether we love God supremely and our neighbor as ourselves. Nyiaj kws peb swv no yuav qha kom peb paub has tas peb hlub Vajtswv npaum li cas, peb hlub peb cov kwv tij neej tsa ib yam kom peb hlub peb tus kheej los tsis ib yam no. Mas tej thaum peb tas kuv hlub Vajtswv kawg, kuv hlub Vajtswv kawg, tab sis peb tsis xis xa daas om li no. Mas thaum no nyiaj txag no yog ib yam tseem ceeb hab lawm kws yuav qha rau peb paub tas yog koj hlub Vajtswv tag, koj yuav tsis khaum xwm yog cov nyiaj kws yuav tsum nqes tes ua Vajtswv lub luag hauj lwm lawm no. Mas ntawm haj li has rau peb suav dlawg tas, es tag nrho cov talent no nws muaj ib yam kws tseem ceeb tshaj yog talent kws peb muaj no na. God will not accept the greatest talent unless self is laid upon the altar, a living, consuming sacrifice. Tag nrho no Vajtswv yuav tsis txais yuav peb cov talent li na, yog tas txhua txhua yam kws peb cov talent nuav na peb tsis muab peb tus kheej nuav coj mus ua nws cov kheej tha vam npu tsha los yog tas peb tsis tso peb tus kheej tseg es peb muab tag nrho rau Vajtswv xwb na. Ntawm nuav tas the root must be holy, yog tas tus hauv paug na, ntawm nuav kuv yuav muab txhais tas nws cov vaj yug le, paub mais kws tseeb tag hauv yug lub sab na yuav tsum dlawb huv na. Ntawm nuav tau has tseg cia tas dlawb huv le caag mas Daniel, Joseph, ua caag Vajtswv cia nws ob tug ua thawj coj? Vim yog tas ob tug nuav na work through them because they did not live to please their own inclination but to please God. Mas ob tug lug ua thawj coj vim tau has tas ob tug tsis yog ua rau ob tug txaus sab xwb, tab sis ob tug ua rau Vajtswv txaus sab. Mas yam tseem ceeb tshaj plaws talent tag nrho kws yug muaj no tsis muaj nuj nqes dab tsi rau Vajtswv le, yog tas yug ua rau yug tus kheej xwb na. Yug ua es kom yug lub purpose, yug paub mais tseeb tag yog yug xaav kom yug tau suab npe xwb na. Tab sis yug tsis yog txhawb nqa Vajtswv na, nws tsis muaj nuj nqes. Neeg na niam yug le talent tag nrho kws yug muaj yug swv rau Vajtswv, yug ua lug ntawm lub sab dlawb huv kws yuav txhawb nqa hab yuav ua kom Vajtswv ntuj txaus sab, tsis yog ua rau yug tus kheej txaus sab. Nws yog nws le key kws xam khas rau peb sawv daws paub na hom. Mas hnub no xav noog has tas why the diamond is hidden, ua caag kuv ho muab lub huam qhoj tas diamond is hidden, ua caag lub pov hum no raug zais lawm? Yog vim le caag? Vim yog tas kuv xav pum tau has tas peb ntau ntau zag peb tsis realize yam kws talent kws, ntau ntau yam talent kws peb muaj nyob ntawm peb txhais tes lub sij hawm no na, kws nws raug, peb lub qhov muag dlig lawm, peb tsis pum lawm has tas peb muaj talent ntau tshaj plaws kws nyob ntawm peb txhais tes lub sij hawm no, es peb muab nws faus faus mus faus, muab haim muab zais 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 khaws cia, peb tsis tsis lob swv ntau kawg peb lub peev xwm coj lug ua Vajtswv lub luag hauj lwm na. Mas nws hais le tas peb le talent diamond lub pov hum kws nws raug muab faus khaws cia lawm, nws tsis lob coj lug swv no. Muaj ib zag kuv tau mus ntawm ib lub xoom tuab neeg qhov muag dlig, mas xav mus seb puab cov tuab neeg qhov muag dlig lub neej zoo le caag no hom. Kuv hab tus phooj ywg ni pas taab kws kuv noog nws phooj ywg Thaib no hom, peb mus ua ke. Ces ib zag ces puab cia kuv lob mus, kuv mus ua a xam paab puab me ntsis no hom, ces tas xam paab cov tuab neeg tab pom es puab puas muaj ntsis no hom, txhua kuv paab no ces kuv haj le mus noog ces puab tas koj mus nyeem ntawv rau tus tub hluas no, nws yuav xo pig kis ces koj nyeem ntawv rau nws. Ces kuv haj le mus nyeem ntawv no, nws muaj ib pwm ntawv kws nam phau xoom qhua mas kuv nyeem rau nws mas nyeem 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 pas mas ib xuab moos ntau na, kuv tsis khaws nyeem ntawv au xiam kws es no yog vim las ib xuab moos ntau na, lub xwm tas ua ntev tshaj na hom. Tab sis thaum kuv nyeem rau nws noog na, nws muaj ib yam nkag rau kuv lub hlwb no, kuv xav tas hnub no na, kuv lub suab na, kuv lub suab ua rau ib tug tuab neeg qhov muag dlig pum kev tau. Es nws ua rau kuv xav tas, ua caag kuv muaj ntau kawg, ua caag kuv muaj ntau tshaj tus tuab neeg no muaj, es kuv tsis realize le has tas kuv muaj ntau npaum le caag. Es hnub no kuv mam li xav pum tau tas kuv muaj talent, kuv muaj ntau tsav ntau yam kws lwm lwm tus tsis muaj na, es kuv pheej mus seb has tas kuv tsis muaj yam nuav, kuv tsis muaj yam nuav, kuv tsis tau yam nuav. Ua caag kuv tsis seb tas kuv no muaj ntau tsav ntau yam kws luag lwm tus twb tsis muaj yam nkaus kuv muaj hab no. Mas hnub no xav rau peb sawv dlawg tau seb has tas hnub no peb cov talent ntawm kws peb muaj, es rov qaab lug seb peb tus kheej tas peb muaj talent dlaab tsi, es peb swv dlaab tsi ua rau Vaajtswv lawm los peb naj nub swv rau lub qaab ntug no xwb. Vim yog tsi, yog tas yam kws peb swv rau Vaajtswv na, swv pub rau Vaajtswv ntuj lawm, your labor in the Lord is not in vain. Vaajtswv yeej has tseeb ntawm nuav tas lub dlaag zug kws koj ua rua Vaajtswv nub nua tsi taag dlawb dlawb qhuav qhuav le. Koj yuav tau txais nqe zug kws koj ua pub rua Vaajtswv. Tab sis lub qaab ntuj nuav tsi cog lus rua koj le has tas koj yuav tau txais dlaab tsi thaum kws koj txuj sa tu. Tsi muaj dlaab tsi kws nwg cog lus pub rua yug tau, tab sis Vaajtswv sau cog lus rua yug nyam tseeb tag nub nua. Mas kuv xaav cia tas nub nua peb puas tau, peb zais peb lub pov hum rua qhov twg es peb nrhav nwg puas tau ntswb. Yog peb nrhav ntswb lawm, pab tag nag nwg swv nwg muab nwg moog loo thun ua kom muaj nuj nqes tshaaj plawg es muab nwg khaws rua ntawm Vaajtswv lub koos, lub kloos kws tas Vaajtswv lub kloos tab sis rhawb nrhav lawm tsi yog muab pov rov qaab rua huv lub qaab ntuj na xwb, tab sis muab yug lub ntaj muaj na rua Vaajtswv no ho kom nwg tau muaj nuj nqes tshaaj plawg kawg. Yug lub dlaag zug no es kuv haj le xaav has rua peb sawv dlawg tom qaab no tas, May God bless you. Tab sis don't forget to go and be a blessing. Kom Vaajtswv foom koob moov rua peb, es peb txhob nov qaab kws tas peb yuav tsum tawm moog ua koob moov rua luag lwm tug hab. No kuj fam tom qaab no rua peb suav qhov dlawg no ho kws zaaj uas kws kuv tau share no ho kuv kuj coj lug xaav xaav txug kuv lub neej ntau ntau tsav ntau yaam, ces kuv lub xwm tawm kuv xaav zaaj nuav qha kuv tau ntau ntau yaam le hab no ho kuj xaav coj lug faib rua peb sawv dlawg ua ke rua hmo nuav no ho. Vam has tas mej tseem tsi tau tsaug zug na. Puas muaj leej twg xaav xwm mab ntsw los xaav share dab qhov twg hab ho? Ok, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau koj cov lus txhawb siab hmo no thiab. Ok, nej cov tub ntxhais hluas nej puas muaj tej nqe lus xav noog los yog xav xwm ntxiv rau cov lus peb tau hnov los no thiab? Yog nej muaj no nej kuj hais tau yom. Mas kuj kuv thov hais ib qho yom. Mas kuj ua tsaug uas Phij Ntxhee kuj tau muab Vajtswv txoj lus rau peb rau hmo no yom. Mas kuv kuj ua rau kuv tau hnov li no mas kuv kuj xav hais tias tej zaum yus tsis nco qab xav txog ntawm tej qhov yam uas yus muaj, tab sis mas yus tsis nco qab lawm, yeej xij hais tias sij hawm lossis nyiaj lossis tej kev xav tej ntawm no yus tsis nco qab lawm yom. Yus pheej xav tias yam uas yus pheej ua rau Vajtswv, yeej xij yus hu nkauj lossis yus tej yam ntawd na yog yam uas yus niaj hnub ua pom kas tim, tiam sis yus hnov qab tias tej yam uas me me ntawd uas yus twb muaj thiab, tiam sis mas yus muab nws rau pov tseg lawm thiab yus tsis pom nws li khun khaj yom. Mas kuv kuj xav kom, kuv xav tias ntshe peb sawv daws yeej xav yam kuv xav thiab yom, mas tias peb hnov qab lawm yom. Mas kuv xav kom peb xav dua thiab txhawm txog ntawm qhov no nws kuj yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws yom. Yog tsis tseem ceeb mas Ellen G. White nws kuj yuav tsis muab rau peb thiab yom. Mas kuv kuj xav ua tsaug rau cov lus uas Phij Ntxhee tau muab rau peb no mas ua rau yus tias, rau hais lawv tias tau qhia kom yus sawv rov qab los xav txog ntawm qhov no thiab yom. Kuj ua tsaug ntau kawg thiab. Peb xav noog ntawm cov phooj ywg ntawm teb chaws Nplog hab tsam ho peb tawm ntawm hoob Zoom no moog ntev ntev ntshe tsis, tej thaum ntshe tsis tsham muaj ua kas nkaag lub hoob na. Puas muaj leej twg share hab os? Kuv kuj ua tsaug phij Phim Phas yom, kuj pam zoo ib yam li Npaim hais puas tab na. Qhov no kuv xav hais txhawb siab rau peb cov tub ntxhais hluas tseem kawm ntawv los yog ua li hais peb, yog hais tias dab nyiaj txiag na yom, peb tej zaum peb sawv daws kuj tsis muaj ntau los yog peb tsis muaj, peb yog ib haiv Hmoob peb txom txom nyem na yom. Tiam sis qhov no Vajtswv txoj lus qhia rau peb kom peb pom yam khoom plig na yom. Phij Ntxhee hais tias talent no mas yog yam khoom plig uas yus muaj na yom, yam khoom plig uas yus muaj. Tej thaum kuv xav yus mus ua Vajtswv tes dej tes num na yus pheej xav tias, o, kuv tsis txawj hu nkauj, kuv tsis txawj nyeem ntawv los yog kuv twb tsis txawj hais lus Mis Kas, kuv twb tsis txawj ua yam ub yam no na yom. Tiam sis qhov no ua rau txhais tau tias peb txhua tus uas los ntawm no peb sawv daws muaj qhov khoom plig no. Yog peb txawj hais lus peb muaj qhov khoom plig ntawm qhov peb hais lus, peb muaj sij hawm, peb yog peb lub cev ntaj ntsug tseem zoo, tag kis sawv ntxov los peb haj tseem hais lus tau, peb tseem ua pa tau, qhov no yog ib qho khoom plig Vajtswv pub rau peb na yom, peb yuav tsum tau siv nws mus kom peb txhob saib yus tus kheej hais tias yus tsis muaj ib qho khoom plig li. Yog hais tias tag kis sawv ntxov los koj haj tseem ua pa tau, koj haj tseem noj mov tau, koj haj tseem hais lus tau, koj haj tseem muaj txoj kev hlub, ces qhov no yog ib qho khoom plig zoo tshaj plaws uas peb muaj lawm yom. Es kom peb txhob tag kev cia siab na. Txais hnub no muaj cov ntxhais hluas แสดงความคิดเห็น xwb na. Peb xav mloog cov txiv neej lub suab thiab, pw lawv muaj ความคิดเห็น lawv kev xav ntxawv peb cov qub maum thiab. Ok, kuv kuj muaj ib qho xav txhawb peb lub zog me ntsis thiab, hais txog ntawm yus tej peev xwm. Vajtswv pub yus muaj peev xwm sib txawv, tab sis yog thaum peb tsis siv peb tej peev xwm ntawd coj los ua Vajtswv teg dej num lossis los ua txhawb nqa rau Vajtswv ces thaum kawg peb tej peev xwm ntawd kuj tau ploj mus. Piv txwv kuv nyob tuam yaj yooj yim txog ntawm kuv tus kheej, yav tag los kuv yog ib tug neeg uas tham lus keej kawg tab sis kuv tsis siv kuv txoj kev uas tham lus keej ntawd los tham Vajtswv txoj lus rau lwm tus. Thaum kawg kuv lub tswv yim ntawd lossis lub peev xwm ntawd kuj tau poob mus lawm. Kuv kuj pib txawj ntaus guitar tiam sis tsis xyaum qhov guitar ntawd coj los hu nkauj txhawb nqa Vajtswv thiab los ua Vajtswv teg dej num, thaum kawg thiaj ua rau kuv tsis txawj ntaus guitar ntxiv lawm. Ib qho yog yav tag los kuv kawm phas xas Askiv, npaj hais tias ok, yus tom qab kawm phas xas Askiv tag yus txawj phas xas Askiv lawm yuav siv qhov ntawd rau yus muaj peev xwm mus kawm tau Vajtswv txoj lus faim inter mus rau lwm qhov ces yus muaj ua kam los Vajtswv teg dej num, tiam sis thaum kuv tsis siv lawm ua rau kuv poob cov ntawd mus lawm thiab nim no hais lus Askiv tsis tau thiab. Ib qho yog thaum ub yus tseem yau mas yus txawj hu nkauj nyob rau hauv pawg ntseeg, yus txawj ua ntau yam nyob rau hauv pawg ntseeg, tab sis thaum yus loj tuaj yus cia li muab qhov ntawd tso tseg thiab yus tsis ua lawm, nim no hu nkauj tsis txawj hu nkauj lawm thiab. Yog li ntawd, yam uas Vajtswv tau pub lub peev xwm rau yus, nim no yus pom tau tias yus tseem txawj yam twg, thov kom yus ua yam ntawd pab rau Vajtswv teg dej num, yam ntawd thiaj yuav nrog yus nyob mus ib txhis. Thiab tom qab uas yus tsis txawj lawm los qhov ntawd yus muaj nqi zog nyob rau Vajtswv lawm. Tab sis yog tias peb pheej tsis siv coj los ua rau Vajtswv ces qab tej ntawd cia li ploj mus ces peb cia li tsis tau dab tsi. Yim laus ces yim hnov qab zus, yim ntau ces koj yim kawm paub lwm yam los ntxiv ces cov ntawd cia pov tseg pov tseg ces yam koj kawm los mus ib sim neej yus cia li siv tsis tau dab tsi thiab cia li tsis muaj nqis rau yus lub neej thiab cia li tag dawb dawb txias sij hawm na yom. Ntawd xav txhawb peb txhua tus lub zog tias yog hnub no koj yog ib tug txawj hu nkauj, cia li hu nkauj qhuas Vajtswv thiab pab coj nkauj. Yog yus yog ib tug txawm play guitar los yus cia li play guitar rau cov uas hu nkauj ntawd hu nkauj txhawb nqa rau Vajtswv thiab, thiab ntau ntau yam peev xwm uas yog yus txawj qhia Vajtswv txoj lus, yuav tsum tau mus qhia Vajtswv txoj lus. Yog yus tau txoj koob hmoov uas txhawb lwm tus lub dag lub zog, cia li mus txhawb lwm tus lub dag lub zog. Thiab yog yus tau txoj koob hmoov uas pab luag lwm leej lwm tus los ntawm lub dag zog, yus cia li pab, txhob tos kom dhau tsam lwm hnub yus tsis muaj dag muaj zog lawm ces yus kuj pab tsis tau luag ces yus lub dag zog cia li xiam mus dawb dawb thiab na yom. Yog ntawd kuv muaj li no xwb, ua tsaug. แต่หมดเวลาจากผู้ดำเนินรายการเหรอ xev yuav ดำเนินรายการ txuas ntxwv li cas. Kami. Ok, seb puas muaj leej twg nug ntxiv los yog hais tias xav hais dab tsi ntxiv los, yog hais tias tseem muaj no los kuj hais tau na yom. Kuv kuj muaj ib qho me me tom no mas yog lawv xeem ntau lawm ces kuv tsis xav xeem los kuv xav nug kham tham los ntawm tus phij no hais tias yog xws mus yus nyeev ua los kuv yog nyeev npam pes phib thi tsev tshawv ni, es yog tias yus nyeev li ntawd xwb es yus lub xwm yus has kas cas phab caj pais lwj lwj ni, los cov tham me nge los ces kam khwv mas has phab caj ib khab nws. No ntag, kuj ua tsaug ntau สำหรับคำถาม no. Ceeb ceeb es ntawm qhov tseeb tag mas tas nyeem Vaj Lug Kub xwb Mas yus has nklais no, kuv muaj pas xub kas thaum kuv nyob ntawm ma has vib thij lais no, nyob huv qha nab xas xas nab xam, tab sis kawm Vajtswv txoj lus txhua txhua hnub li, tab sis lub xwm tas txog txiv vij nyas om e, lub xwm tas yus lub xwm tas yus dleb Vajtswv zuj zus lawm no. Vim li cas li nuav, kuv tau mus nyeem Ellen G. White li kham a thib npais nws tau has tas, yog tas yus nyeem Vajtswv txoj lus xwb es yus tsis nqes teg mus ua kev zoo paab luag lwm tug na, koj li faab ntsuj plig kuj yuav tsis luj hlub hab no. Mas kuv xaav txhawb sab tus phooj ywg hom koj tas, ua cas lub xwm tas yus li faab ntsuj plig qaug zus zuj zus na. Ntshe tej thaum yus xaav seb yus puas tau lob nqes teg ua Vajtswv lub lug hauj lwm hab, los yus nyeem Vajtswv txoj lug naj nub nyeem kuas yus paub ntau ntau keej keej txawj txawj xwb, yog yus lub hlwb hau puv tag ntawm txuj kev txawj kev ntse xwb kuas yus kas ka tham ntawm yus tsis muaj na, tes koj li faab ntsuj plig yuav tuag zuj zus moog. Mas xaav txhawb sab tas, yog tas, xaav tas yog koj nqes teg ua Vajtswv lub lug hauj lwm pas tis pas txi no hom, moog tom nrau los moog qha ib nqe Vajluskub rua ib tug tuab neeg qhab tha noom xwb kuj tau. Kuv ntseeg tau tas koj li txiv vij nyas yuav loj tawm tus khwj no hom, mas nqes teg ua no yog kuv has khuab phuj ntsug kev kawm Vajtswv txoj lug no ua rau koj faab ntsuj plig luj hlub hom, kuv ntawm kuv li pas xub kas ntawm kuv tug kheej no hom. Ok, ua tsaug. Ok, sib pub muaj leej twg ntxiv lawm? Yog tias leej twg tseem muaj los kuj tso tes tau yom, ho yog tsis muaj lawm ces peb yuav dhau mus rau txoj kev peb los thov Vajtswv yom, los thov Vajtswv ua ke. Yog leej twg ua ntej peb thov Vajtswv xaus, yog leej twg muaj lus los yog muaj kev nyuaj siab xav kom peb thov Vajtswv pab los kuj hais tau na yom, hais rau peb sawv daws tau mloog es peb sib